Adjudicarse Claro, 28. El 7 de outubro o 1031 foi Ourense. É unha cuestión de interés porque sería por el tema, incluso hai mucha guardia De la Unión Europea. En Coruña, Si hubiera de todo. Sois muy. Coruño, en Coruña, tenemos un idioma es Coruño. En castellano porque va No, hai outra en gallego. Hai unha en galego e outra en castellano. Un día vamos a Pontevedra mismo. A ver, Sí, De estatutos por doña Marta Rodríguez Ares e don Javier Dorado Soto, por integrar na lista, e co único punto da orde do día de elaborar e propoñer nas Carlos Rivera Soto vocal, José Manuel Barrio Fernández vocal, José Manuel Baltar Blanco vocal. Estás de acuerdo, non? Con el candidato que llevamos por outro bloque, non? Por Sí, sí, gracias. Que conste que el único que tiene los nombres Encima, eh. Invade territorio Oh, va, no sé si ponerle algo. veciño, joder, normal. Ya es expansión. Ah, porque fue el allí. No, No, fueron este nuevo. Ah, verdad que tiñas.